Ou te faatalofa atu i le tatou atunuu i se isi faaopoopoga lenei o tatou tala fou mai Samoa, o se mai le faafofoga. Ua toalua i latou fou ua faaopoopo i e maliliu o le Koviti-19 mai faamaumauga a le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le aso Lulu agai i le aso Faraile o le vaiaso na tea nei. O i laua ia ua maliliu, ua faamauina ai o le tagata pito laitiiti lea mai le 22 o le au maliliu o le Koviti-19, o le taulealea e 36 tausaga le matua o le soifua, e i ai ona gasegase tumau, ma o lo o faamauina foi faamaumauga o le soifua maloloina e le i ai sona tui puipui o le Koviti ua faia. Faatasi ai ma se tinā 94 tausaga o le soifua, e leai ni ona gasegase tumau, e le i faia foi ni ona tui puipui o le Koviti. I faamaumauga o le aso Gafua o le vaiaso na tea nei agai i le aso Lulu, o lo o faamauina ai le 449 o tagata fou o le atunuu na aafia i siama o le Koviti. Ae o faamaumauga o le aso Lulu agai mai le aso Faraile o le vaiaso lava na tea nei, ua 267 i latou fou ua aafia i le siama o le Koviti-19, e latou ia sa mafai ona oo ane i vaega o lo o faia ai siaki ma faamauina ai e le Matagaluega o le Soifua Maloloina. Talu mai le aso 17 o Mati i le uluai tagata na aliae ai le siama o le faamai o le Koviti-19 i tagata lautele, ua 10,850 i latou ua mafai ona faamauina le soifua maloloina mai tagata lautele ua aafia. Faaopoopo i ai mai latou e toa-76 mai faigamalaga mai atunuu i fafo na pesia i le faamai talu mai Novema o le tausaga 2020, ma ua 10,926 i latou atoa ua aafia. I le ripoti o lo o faamauina ai foi e toaono i latou o lo o taofia i le maota gasegase i Motootua i le potu tigaina ma le toa 22 lea ua faamaonia e le Matagaluega ua maliliu ona o le sootaga ma le Koviti-19. Ua maea faamatuu atu e le Malo ana fesoasoani tau seleni i Faalapotopotoga Tumaoti. O i latou ia o lo o fesoasoani i le uunaia o polokalame ma faalauiloa i le taofiofia ma le tineia lea o sauaga e faasagi i tamaitai ma tinā, ona e le o faaitiitia le siitia pea i luga o le tulaga aafia o tinā ma tamaitai mai sauaga i totonu lava o aiga. E 10 Faalapotopotoga Tumaoti ua tufatufa atu i ai le tai $20,000 e galulue faapaaga ai ma le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai, Atinae o Nuu ma Agafesootai i le tineia lea o sauaga e faasaga i tinā ma tamaitai. O le faaiuga o le vaiaso i le Aso Sa o Tinā, na ripotia ai foi le sauaina e se tama mai Toamua o lona toalua ae ua 8 masina o le maitaga, ma e o lo o i ai foi fesootaiga o le ava malosi i lea tama i le taimi na ia faaolima i le tinā, a o vaavaai ai lo la alo tamaitai 3 tausaga le matua. E ono tuuina atu ne pepa faasala i nisi o le mamalu o le atunuu fai faleaiga vela na maua i asiasiga taamilo o le Matagaluega o le Malu o le Malo i le Aso Sa, ua folasia a latou faleaiga e faatau i le taeao o le Aso Sa. Peitai o le vaega o le Poloaiga o Vavao o lo o aiaia ai oloa faatau savali, o lo o faatulaga mo le Aso Sa mai le 12 i le aoauli seia oo atu i le 10 i le po. O le lē usitaia e tagata o le atunuu o ia vaega o le Poloaiga, o le a ono faasala ai i ni pepa faasala a le o le $200 ia po o le sili atu. Na faaalia manino le Afioga i le Minisita o le Pisinisi, Alamanuia ma Leipa i totonu o le Fono a le Palemene, le Afioga Leatinuu Wayne Fong, o faamaumauga o le tausaga e 2020-2021, na maua ai le oo atu i le $10 miliona le tupe a Samoa na lafo mai alo ma tama fanau a le atunuu o lo o galulue i galuega faavaitaimi i atunuu i fafo. O i na faailoa ai e le Afioga Leatinuu, e taua tele o le polokalame lenei e tatau foi ona toe faaauau, ae o lo o taofia le tumau mo le taimi lenei se i toe iloilo nisi o aafiaga ua aliae mai ina ia toe tatala ane le polokalame ua mautū lona puipuia ma le liolioina o ia faafitauli. Pei foi ona lipotia le taimi ua sola, silia ma le 300 alo ma fanau a le atunuu lea ua toe taliu mai ua maea latou konekarate na malaga ai, ma le lata i le 200 i latou o le a toe faafoi mai ona o le lē tausisia o aiaiga o maliega na sainia o konekarate na malaga atu ai e galulue ai. O tatou tala fou ia mai Samoa, manuia lenei aso le tatou atunuu. Faasoifua ia.